غاريدا هذا مبعثو جناني خوني قرتي بابا مطلقي في مقيد دبتوتي قال لك فما في هدما يجو حق اللبس قال لك فما في هدما يجو غراغرو ما خاص في عمي مطلق مقيد هاسو تكو دغينه جرامي خاص يجو مالي اني ما دل على عام يجو مالي الشمول اللفظ المستغرق لجميع أفرادي أكنه هاي هاي آمين أكننا خاص في آمين كلال واتقو قدو في هدو قوتي غنا إراجي همارو داني إخراج بعض أفراد العام تقو إراجي باسو داني أكنا جامع استثناء مطلق في مقيد يجونو تقو مجري لجو وان تقرر كجلش مطلق مالي ما دل على واحد مقيدو مالي ما دل على واحد والدب مالي كل فرد شائع في أفراد جنسه وان تقرر كجلش توكيتشو كنمو هند خيسا فجأة تقررت نتا سنينيز نجتا غراغرمان آمي دافي مطلق آمين مسجد كنتو كنفين مطلقو أبلوس نتا توكيتشو كنو نتا توكيتشو تو خناتين بيكمين إسيني قلما توكيتشو سلا توكيتشو إني توكيتشو كنين بيكمين إذا خنا مال جنان توكيتشو بيكمين مال جنان توكيتشو بيكمين مال جنان هيا آمي في مطلق نكو والدا بيغرتني هيا خاصي دا في مقيد يوغو جيتيو تقليل الشيوع بذكر صفة أو بذكر أوصاف وان قال لك فما تيسن الراقت كيسو صفة إسافة دبطوران هاي جتا مطلقني وان تقرر كجلچه توكيچي نرر كجلچه خون غاري بكما خانتين خنامال جنة مطلق جنة آمي وان هدو مطلقني توكما مقيني هو توكيچا بكما تي ها خاصينو وان هدو سنرا واتكشو اتشفو يچو وان هدو سنرا واتكشو چمورو هدو سنرا واتكو غزي اچ بافته مال جنين ها خاصي في مطلق كوني وكتمي ولد فيايو ورت هم هم مطلق مارا كيل خون أسرع جرا وان جنوسام فهمون فدا ماله أسرع جرا لال أما سورات تقول أني توما أكا إني كم فكاتي خونا كم فكاتي لال كيبوتو مطلق في مقيد خاصي في عامي وانا كناتي مطلق في مقيد وانا كناتي جري خلمان غراغرم ما قبنيه إني مقيد تيغون في إني خاصي تيغون خاصي في مقيد تيغون غراغرم ما نقبني أكامنتي ها رجلا أحمر يوجد مطلق ما مقيد ها مقيد ومطلق أكيد خاص موامي مطلق ومقيد هاي أنا قد بيج كذي أكين جمع هاي خنافين نما خريا وجرامي مطلق في مقيد هذا مبحثه باب ساجرجين واسدي اسكيس دبتا تعريف سا حكمي مطلق في مقيد هاي هذا غافا مطلقني مقيد رتي حمل مجن شرطي سا خناسدين تعريف سا غزي ديبيت مطلق يجون كل فرد شائع في أفراد جنسه شوف توكو فجأة تهيتي توكو خيسة ديما
nama darasaa tokko yaamaa kun hundi nama hundaafuu ta'u tokkicharra geessitee sirraa qeebalu tokkicha kanarra kullu fardin shaa'icin faca'aa fi afraadi jinsii kanaan maal jeniin amma mutlaq jeniin ta'ariifni kun alwaadixu fi usuulil fiqi inni sun akkas jaan akka gaaritti ifa ba'a hogguu muqayyid jenne oo muqayyad hogguu jenne taqliilu shuyuucihi bal'atu isaasan dhiphisu jeen bal'atu isaasan dhiphisu bidhikri sifatin oo awsaafin sifa hedduu dubbattu sifa takka irraa dubbattu isa san irraa gaxxiqqeessu mobaayila jennaan mobaayila akkanaa hoggaa jettu isa asirra jiru kanarraa irraa xiqqeessitee jirta. Mobaayila jennaan maqaan kun guutuun isaa isa kana fudhataadha bara. Haa fudhatee jira. Khalaas. Akkanaatii hoggaa jeesan isa keessa faca'ee ka hundarra dhugoome mobaayila tokko sii jeesan isarra dhugoome san akkanaa jennaan inni kun biyya keessaa haa akkanaa gaafa jette tahee jira. Akkam shuyuu'a isaa san gabaabsitee jirta. Taqliilu shuyuucihi bidhikri sifatin oo awsaafin akkanaa. Hayyee haa akkana jechuudha garaagarummaan mutlaqii fi muqayyid ta'ariifa jara lamaaniiti. Taakka kalamaffaa hukumitti hogguu deebi'an. Al-mutlaqu yutraku alaa itlaaqihi hattaa yaatii al-muqayyid akka baaba as dura dabree keessatti alaamu yabqa alaa umumii hattaa yaati taksiis ja'anii san akkas tahaajiin tokko. Kasadaffaadha mutlaqni yuhmalu alal muqayyid jechuun sharxii lama yoo guuttatee janiin ittihaadu sababi wal hukmi kana bikki qabatan kun amma geenye sababaa fi hukmiin wal galu quraana keessatti rabbiin kiyyee waa'ee deeyni dubbateeti miiraasa dubbateeti miiraasni kun kahiramu min ba'di wasiyyatin يوصي بها أو دين أو بعد انقضاء ديني قلتشو بودر إيغا ديني قلتشانيه ميراسني هرما جي قراني أسمت دابدا آية نتيانو كجي غير مضار ركو جيجي سمالت أركمسي سمالت ركو أركمسي سمالت تنكن بودر دفه ها rakkoo argamsiisuun akka kamiiti dhaalmaya sayyan ta'in ijoollee dhaaluu deemtu tana faadhaan dararuudhaaf deeyni abaluus ni qaba jechuufa dararaa argamsiisee jira. Aayanni duraa kiyyee muxlaqiif muqayyad adda baasu yaana. Aayanni duraa kiyyee gayra mudaarinii dhiiseeti min ba'di wasiyyati yuusii bihaa ow deeynin asit dhaabbate. Haya deeyni mataatee waa taatu namni liqii qabna abalurraa ji'e taanaan ijoollee dhaaltuun dhaabbadhaa janiituma kafaluu qabdaadha. Itlaaqa khalaas. Aayanni itti aanu gayra mudaarin warra deeyni sayya taate himatu baannaa jee qaboodirraa kun dhufee. Kun kanaaf mutlaq muqayyiti. اتحاد السبب والحكم يوجد سببا مال أسباب ميراث الورى ثلاثة قافة جته سببني نمني تي والدالو نمتي تشدوهم قبطمته سب رحم ما ولقباتو كنامي نما جرون دالان خدوي دالاني دو تو قبا نما خنا تو قبا هيه سبته حكمي نسامالي دالچيزو اتحاد السبب سبب كناتي والدالن والحكم التوريث اتحاد السبب والحكم غافا ركمه يحمل المطلق على المقيد آية درارتس ديني هندرت دايتهما غير مضار جتان هنداو آية نكون انكم إذا سنفوته يحمل غافا ين خنا رفعو جچو أكنا أچس دايته غير مضار جتا خنام فسرتا gaafni shartiin akkana janiin maal waamee kan isin hin jedhe gaafni mutlaq muqayyid irratti fassaranii ja'an gaafameeqa sababaa fi
akkana dhiirti sababaa fi hukumiin gaafa tokko ta'e kana barbaadaa deemta sababa hoggaa jammaal jechuun waan inni dubbataa dhufe sani sababa maaliin namni wal dhaala dhaalmaya dubbatee mi'ee haaya as-sabab sababni kun argamee jira tole hukumiin isaa maali at-tawriis wal dhaalchisu ittihaadu sababi wal hukmi gaafa kana yutlaqul muqayyad mutlaq yuhmalul mutlaq akkana jennaan tole baane keessa fakkeenya dubbiiti kanaan faallaa dhaa'o sababaa fi hukumiin gaafa wal dhabe laa khilaafa beeyna al-usuliyyiin jarri kun tokkoo miti irratti kareef irrattis gayra abi haniifa isa malee laa khilaafa beeyna al-usuliyyiin kanin fakkeenya isinii godhe san fakkeenyi lammaffaadha ikhtilaafu sababi wal hukum sababaa fi hukumiin wal dhabu faqxa'uu eeydiyahumaa jee harka muraa jee eenyu harka muran kun warraannaati ayata kan keessatti faqsiluu jee eeydiyakum jee eeydiyaa fi eeydiyaatu tokko beekan haaya mutlaqi akkanaa eeydiya kana fuuteeti eeydiya tamuuma eeydiya muraa bira naa geessita eeydiya tamuuma eeydiya muraa bira geessita fiddeeti ikhtilaafu sababni harki kan muramuuf maali masababu asariqa kana hoo tamuuma kana masabab inqidaa'ul wudu'a yoo wuduuni diigame maali waddaatu namni kaa wasababu wuduuni diigamu harka muraareefu wasababu asariqa sababni jira lamaanii wal dhabee garte haaya namticha hate hukmuhu alqaxu namticha wudu'a diigee bishaan dhabee hukmuhu attayammum اختلف السبب والحكم واتحد الايدين كلما ولرتي تمومني خن تموما مالي غاري تموما انجي لچورت ولرتين تو تموما متي خانا بانا ديك انصاب بانا وضوء بانا ختموما تسوان الرغودي قبا اي نجيرا الواضح في أصول الفقه نعم كتابة سنيرة فوتيتي ايدي وضوءاتي في ايدي هركمورا والبرفد ايدي وضوء حكمين إسا غاري دا لكنسا ايدين حنا حكمين إسا قطعي ايدين قطعي دا السبب السرقة ايدي وضوء هو سبب نسا انقضاء الوضوء أكنا حديثة كان فوتيت ماما هركمورو آية جؤو harka dhiqansaarratti mutlaqa kana asirratti hammala jettee harka muraa rabbiin jeesan likki hangarraa murruu hin dubbanne ayata likki dubbatee jira ilal maraafiqi jee hanga isittiin harka muruu qabu jettee laa yajuus haram dalage amma darasaan akkama kaatee adillaan gisee walit dhufte yoo malul mutlaqu alal muqayyid kitaabarra baranii baga baran nama hunda fiddeetuma karaa bakkatti nyaaq dura goota khalaas شرطين خوني في خنتو ولا من كنتو لا خلاف فيه بين الأصوليين إلا عند أبي حنيفة هاي أكنا قوتا خنا خيسة تمو ولرتنا ملا ممس لا خلاف فيه إذا اختلف الحكم والسبب معا لا يحمل المطلق على المقيد جتشو خيسة لا خلاف فيه بين الأصوليين أصلا إنما هنجا مكنيتشو طوله خلافك أبو لمان وفهمه اتحاد السبب واختلاف الحكم نمتجا زهارة قد جارتيرا شهرين متتابعين جين مرتي نمتجا قن ديبيتي خندت بتانان إطعام 60 مسكينا مرتين بودرا حكمه الإطعام مرتين درا حكمه الصيام كان ديرتي ها لما والجنا دامي والسبب لمن كيست الظهار والسبب الظهار جارتي دويدا هذا فكيسو جرى خنا لما ندور بتمن قدما مرتين كيس مالجي چودا ديمتا
namtichi nyaachisu kun akka soomanaatti kadura jeesan shahareeni mutataabi'eeni jee sittiina miskiinanii guyyaa tokko nyaachisu qabaa. Guyyaa lama sadi booda kan addan baafne lakkoofsuma guutuu baanamoo bakka wali qabee adda adda godhuu fi bakka wali qaburraa gaafatuu keeti. Gaafa kasoomanaa fuudheetiin gaariidha duraatiin ixaama soomanaanin tokko godha mutlaq isa kana saniinin qayyada gaafa jette nama 60 yoo bakka guutuu baate nyaachisuun isaa sirrii miti. Mutataabi'een hin jenne inni sun yeroo takka wali qabee nyaachisuu qabaa saniinin fassaraweetti hin jaamu akkana maali hukumii wal dhabe sababaan tokko sababaan adhihaar wal hukumu kana ixaamaa kana soomana akkanaa'ee hin jaamu kun khilaafa qaba warra usuulaa biratti warri jeeni jira. Haya akkanan jettu 60 nyaachisuu qaba yoo fedhe torban tokko keessatti hafixu maal nu dhabu akkanaaji. haa ammas masaa tatana fakkaata raqabati mu'minaa jee ayata kan keessatti gateetii amantuu taate rabbitti amantuu taate jechuudha. haa kuni hukumiin isaa itqi as-sabab qatlul khata kana keessatti as-sabab الظهار قاري الحكم عتقي السبب اختلف واتحد الحكم وعليه يحمل رقباهن دغيسا مؤمنة جنة مثال كان في دودي ما أبان كتاب خينيا مؤلف رحمه الله هاسوني اگرے فکن نمدورني فجأة حكمين مطلقي في مقيد ولرت تقودنين شرطي نساء اتحاد السبب والحكم لا خلاف فيه بين الأصوليين إلا ما وقع من أبي حنيفة أكنا قوتاج مثال صار جيني هايا أكنا قافمو خلافا قبو ما فعلا مفهوم مخالفات اختلاف السبب والحكم غيثت خلافا قبو جري خلتشو ولنبر بعد مو غيثت توكو ولرف السرما غيثت خلافا قبو لمامي خلافا قبو لمافي اختلاف السبب واتحاد الحكم اختلاف الحكم واتحاد السبب هاي فكين يونداتو دبت مجرى ميكا سيني قد أمما أفوري توكو غير مضار توكو خور زيارة توكو خيتكي هاي توكو هاي سديو ماسا توكو أفيكا فيكون دبت مي بكي أركمورو سانو ولين ميكا وغاس هركمورو سانين اختلاف الحكم والسبب معا جنين إسا هاي توكو هركمورون لا لهنغاسيت مچاكتة ينين بكا كتكنا يتوتنا کرتے بكتنا مران قرآن رت ربي مال جين هركا دي كانسا إلى المرافق جين هركا چتي ايدي جي فقطعو ايدي جي إني وسيسن قرآن إلى المرافق جو فسر جي اسي مروني ددا إندن دو أكريجو إذا اختلف السبب والحكم خلما ولين فسرمون هنجرتو خيس الله خلاف فيه بين الأصوليين نمني نتاجي تو كنجرو يجو لفو مرة علماء خيس مذكرة في أصول الفقهيين كان للشنقيطي رحمه الله أما كنا أوفو ملي واتك سيني نفني خبار قوتي سنا قوتو تعريف المطلق مطلق بيزي سودة دبنا مطلق يجون في اللغة لغتيتا فالا إسا غرتي هدماتيتي وفي الاصطلاح غرتي ولي غلتي يناني ورفني تناغيزتي واني حقيقة ركا چلچه هدام ملتي يناني غاردا بلا قيدين خيسا باسم ملتي بلا استثناء جناني خيسا باسم ملتي أكا يچا الله ولانا تيتي
فعليه يجب جنان تارير رقبتني سر الدركما قدما من قبل أن يتماسا جري لما أول تكون درتي فخرج بقولنا جتشغين يعني بي ما دل على الحقيقة وانا كي كرك جلج جتشو سنين العام عمي بي لأنه يدل برنني كجلشا على العموم عموما رتني كجلشا لا على مطلق الحقيقة مطلق غرتي حقيقة رتي متي خيني كجلشي سانقفا متي وخرج بقولنا جتشغين يعني بي بلا قيد هيا دغرتي خيسا باسم ملتين المقيد إسا خيسا بافما تيبي تعريف المقيد هاي أما الدمان باسا جيتي غاي نياسا ربي خير نيان نسا غاري دا مال خجو الدباسو إرادة البيان والإيضاح نصيحة أمير أكنا جين تولي خوني غاقو مطلق دبتي مقيد يفين نمجرى درانو دبي خيساو تعريف المقيد ها مقيد بيسي سودا جيخون المقيد لغة هاي هذا مقيد يجول لغتي ما جعل فيه ما جعل فيه وانسا خيسا قدامي جي ما سند بفتي فيه قيد هدان خيسا قدامي جي من بعير قال الراغتي ونهوه قلبك رفادا يناني وان هذا قافتي دم فادان جاني هركي سورامي خيسا باسو جين واصطلاحا واصطلاحا وفي الاصطلاح ينان على اصطلاح الله لما تنمو ما دل على الحقيقة واني حقيقة ركتل بقيد قيدي دانقا كي كركتل داداني كقوله تعالى akka jecha Allah olaanaa ta'eeti yaa'i تحرير رقبة faalee yajibu isarratti dirqamata jennaani gateetii takka bilisoomsuun مؤمنة amantuu tataatee tanaatu taqliilu shuyuucihi bidikri sifatin oosaafin jechuu reefuu sangootaa فخرج بقولنا jecha keenyaan ni bahe قيد jechuu saniin ni bahe المطلق isa gallakkifamaa ta'etu bahe amma taariifa mutlaqii fi muqayyid goone jechuu eegoone haayaadha waa wallaalamaa ta'e irra qaceelchee mutlaqi haa tokkicha beekamaa ta'e muqayyidi dhume tole taqliilu shuyuucihi kullu fardin shaa'iin fi jinsihi kanaatu mutlaq jaama taqliilu shuyuucihi kanaatu muqayyid godhuu jaama akkan ahee dhume alxukmu alamalu bilmutlaq kanat dalagu dubbannaajiin amma alamalu bilmutlaqi العمل بالمطلق kuni gartee hukmi mutlaqa dalagu dubbatuuti يجب العمل dirqama godhama dalaguun بالمطلق isa gallakkifamaa ta'etti على إطلاقه gallakkifaminsa isarratti إلا بدليل illaa bidaliilin ragaadhaan maletti يدل ragaan sun kaqaceelchu على تقييده isa hidhuu irratti takkaa'uu keeysaa baasuu irratti لأن العمل li'anna lamala bardalaguun بنصوص الكتاب adillaa quraanaatii fi والسنة hadiisatti واجب dirqama godhamaadha على ما تقتضيه waani murteessitu irratti دلالتها qaceelfamni gartee adillaa sanii hayaadha gartee gammantanaa adillaa nusuusaa sanit deebiftaa حتى يقوم دليل haan suni nusuusa sanit deebiftee jennaan gaarii hattaa taquuma hamma dhaabbattutti daliiluu irra gaanii على خلاف ذلك faallaa nassiisan irratti waidaa warada وإذا ورد hogguu harkame dhufe نص مطلق nassiin gartee gallakkifamaa ta'e tokko nassiin adillaa jenni nassii warra fanni tanaa biratti adillaa ihtimaalli keessa hin jirreeni nassii jeniin adillaan ihtimaala hoggaa qabaattee zaahiraa fi muawwal haaya nassii zaahira muawwal sadii akkana tartiibni isaan itti kaayatan nassiin adillaa ihtimaala hin qabneetu isaan bira nassii warra fanni tanaa biratti nassii warra kaan biratti immoo huwa daliil خلاص مجرد الدليل هذا هو النص dhume warra asii istilaa warra kanaa biratti immoo haa waraqaati qabala dura tartiibul adilla nas annasu muqaddamun ala الظاهر والظاهر مقدم على المؤول أكد بهون لا ترتيب نساني العام يترك على عمومي حتى يأتي التخصيص والمطلق يترك على إطلاقه حتى يأتي التقييد مقيد أكنا ترتيب هناكت
نسي يجون قناتي نسي أما ست أدلبان وإذا ورد نصني وجدت وإذا ورد دليل جي هقول فيرغان توكو ونص مقيد غاري وإذا ورد نص مطلق هقول فيتني دليل مطلق رغان قلق فما تيفي ونص مقيد غاري درغان جناني هدماتي وجب تقييد المطلق وجب دركمتا تقييد المطلق هدون جناني إسا قلق فما تيه به هيا داو غرتي مقيد سنين إن كان الحكم مرتيو تيه واحدا تقيو تيه وإلا عملا وإلا يقاني أميلني دلقمة لكل واحد شفتكو على ما ورد عليه هيا منهما إسلمان الراتيتني دلقمة على ما ورد عليه واني سرد فرت دلقمة من إطلاق غاري على ما ورد عليه وان إني إرد فرت ينان جتا وان إني إرد فرت وان إني إرد فرت من إطلاق قلك سراته أو تقييد تكاهد راته مثال ما كان الحكم فكي واني حكمين تي فيهما مطلق مقيد كيزت واحدا tokko ta'ee قوله تعالى jecha Allah olaanaa ta'eeti في كفارة الظهار waa'ee sattartuu jaartii du'idaadha fakkeessuu keessatti فتحرير رقبة isarratti dirqama godhama jetteen gateetii takka bilisoomsuun من قبل أن يتماسا isaan lamaa wal tuquudhaan duratti وقوله jecha Allah olaanaa ta'eeti كفارة القتل hayaadha waa'ee sattartuu jennaan ajjechaa keessatti فتحرير رقبة faalee yajibu isarratti dirqama ta'a jennaan gateetii takka bilisoomsuun مؤمنة amantuu taate gara qabaan sunuu الحكم واحدا murteen tokko هو تحرير الرقبة huwa murteen sun gateetii bilisoomsuudha فيجب dirqama ta'a تقييد المطلق hayaadha gartee hidhuun jennaan isa gallakkifamaa ta'e hidhuun dirqama ta'a في كفارة الظهار hayaadha waa'ee sattartuu jennaan jaartii duyda haadha fakkeessuu keessa akka tahee بالمقيد isa hidhaa taheen في كفارة القتل muqayyidii isa hidhaa taheen fi kaffaaratil qatlii waa'ee sattartuu jennaan ajjechaa khaxaa keessatti يشترط الإيمان wayushtaratu ni sharratama iimaanni ni sharratama في الرقبة gateetii keessatti ta'amante ta'uun ni sharratama في كل منهما cufa tokko isaan lamaan irraa ta'e keessattuu ومثال ما ليس الحكم fakkiin gartee waan hin ta'inii murteen فيهما mutlaqii muqayyid keessatti واحدا tokko hin ta'inii قوله تعالى jecha Allah olaanaa ta'eeti والسارق hattichaa fi والسارقة hattitti فاقطعوا أيديهما muraa harka isaan lamaanii jennaan muraa وقوله jecha Allah olaanaa ta'eeti آية الوضوء aayata wudu'aa keessatti اغسلوا وجوهكم dhiqaa fuullan keessanii fi أيديكم harkawwan keessanillee dhiqaa إلى المرافق hamma ciqileetti jechuun maal maraafiqi jechuudha فالحكم murteen مختلف wal dhabaa dheennaan kun qatliidhaa kun dhiqansaa qaxeedhaa kun dhiqansa hayaadhaa gartee fafil uulaa kaduraa keessatti قطع qaxuun murinsaa وفي الثانية kaboodaa keessatti غسل dhiqansaa فلا تقييد الأولى falaa tuqayyidu uulaa jennaan ta duraa tuqayyadu hin hidhamtu ta duraa في الثانية aayata lammaffaatiin بل تبقى lakkiini hafti على إطلاقها gallakkifaminsa isii irratti ويكون القطع muruun ni ta'a من الكوع macaqatterra مفصل الكف hayaadha gartee bakka humna jennaan shanachaatti bakka humna shanachaa sanitti jennaan jetta والغسل walghuslu dhiqansi immoo من المرافق hayaadha gartee achirraa qabdee jennaan gaariidha ilal maraafiqii maal maraafiqii ciqiloowwanii waliin ciqiloowwanii wajjin jennaan dhiqata
haya kana tokkommaas kana fakkaatu ما أسفل من الكعبين ففي النار واني خومي دا قد دبري إبد خيسة غاري نما هجو قد دبر سي خويالا لم ينظر الله إليه مرتين كنا لم ينظر الله إليه مرتين كنا ففي النار مرتين والدبه سببان جلال مانيو سببان كنا خويالا سببان كنا منجرة مالي بيوچه كتاتا منكن منجرة سببان حكمين إساو لم ينظر الله حكمين إسا خناو خيالا سبب إسا خنا خيالا حكمين إسا لم ينظر الله إليه إذا اختلف السبب والحكم فلا يطلق المقيد مطلق فلا يحمل المطلق على المقيد هايا دا كنيچو دا كسي دراسات ددبم كسنتي سني وكس جان أسم مالتو سيني أفهم خبر قوتي سناقول